Es el tiempo del viento, tiempo de la esperanza. Con alegría venimos a tu altar. Isaías nos anuncia la venida del Mesías, una esperanza para todos los tiempos. Reunidos como iglesia en la esperanza, nuestra esperanza está en ti, Señor. Vamos al campo por romero, que llegó la Navidad y el Belén hay que ponerlo. Vamos al campo por lentico. Dile a la abuela que venga corriendo al abuelo a cantarle villancico y a tocar con el pandero. Dile a la abuela que venga corriendo al abuelo a cantarle villancico y a tocar con el pandero. Ole, ole, ya vienen los pastores. Ole, ole, llegó la Navidad. Ole, ole, ya vienen los pastores. Ole, ole, llegó la Navidad. Vamos a llevar candela, que la noche está muy fría, que está a punto de nacer el chiquillo de María. Vamos a cantarle al mundo, al que más lo necesita. Vamos a llevarle ánimo, vamos a llevarle ropita. Ole, ole, ya vienen los pastores. Ole con ole, llegó la Navidad. Ole con ole, ya vienen los pastores. Ole, ole, llegó la Navidad. Vamos al campo político. Vamos al campo por romero, que llegó la Navidad y el Belén hay que ponerlo. Vamos a cantarle al mundo, al que más lo necesita. Vamos a llevarle alimento, vamos a llevarle ropita. Ole, ole, ya vienen los pastores. Ole, ole, llegó la Navidad. Ole, ole, ya vienen los pastores. Ole, ole, llegó la Navidad. Al reunirnos hoy para celebrar la Natividad del Señor, iniciamos la solemne liturgia con el canto de las calendas, que es el anuncio de la Navidad. Este anuncio significa el último instante del Adviento. Es un compendio de la historia de la humanidad que espera la salvación. Celebremos esta liturgia con alegría y esperanza. Millones de años después de la creación,
Cuando la tierra era materia incandescente rotando sobre su eje. Millones de años después de brotar la vida sobre la faz de la tierra. Miles y miles de años después de que aparecieran los primeros humanos, capaces de recibir el Espíritu de Dios. Unos 1900 años después de que Abraham, obediente a la llamada de Dios, partiera de su tierra sin saber a dónde iba. Unos 1200 años después de que Moisés condujera por el desierto hacia la tierra prometida al pueblo hebreo esclavo en Egipto. Unos 1000 años después de que David fuera ungido rey de Israel por el profeta Samuel. Unos 500 años después de que los judíos cautivos en Babilonia retornaran a la patria por decreto de Ciro, rey de los persas. En la 194 Olimpiada de los griegos, el año 752 de la fundación de Roma, el año 42 del reinado del emperador Octavio César Augusto, estando el universo en paz. Hoy hace 2022 años, Jesucristo, Hijo del Padre, de Dios eterno, habiendo decidido salvar al mundo con su venida, concebido por obra del Espíritu Santo, transcurridos los 9 meses de su gestación en el seno materno, en Belén de Judá, hecho hombre nació de la Virgen María. Hoy les anuncio buenas nuevas de gozo. La solemnidad de esta noche nos recuerda aquella otra, la más importante del año, la vigilia pascual. El nacimiento de Cristo presagia su pasión y resurrección gloriosa. El pesebre y la noche de Belén evocan la cruz y las tinieblas del Calvario. Los ángeles que anuncian el recién nacido a los pastores no recuerdan a los ángeles que anunciaron el resucitado a sus discípulos. Es pues la Pascua del Señor Jesús, nuestra Pascua, feliz Pascua. Esto es lo que en verdad celebramos en la conmemoración de la Navidad. Esto es lo que en verdad celebramos en la conmemoración de la Navidad.
Gloria cantan los querubes en los campos de Belén, y en los cielos a los hombres, paz a los hombres ya anuncian. Gloria in excelsis Deo, gloria in excelsis Deo. Cantad, cantad, cantad que la noche buena ya se llegó, ya se llegó, ya se llegó. Qué linda, linda noche tan serena, jamás se vio, más se vio, jamás se vio, jamás. Cantad, cantad, cantad que la noche buena ya se llegó, ya se llegó, ya se llegó. Qué linda, linda noche tan serena, jamás se vio, jamás se vio, jamás se vio, jamás. ¿Quién nace en esta noche, noche de amor? Jesús. ¿Quién llena cielo y tierra de resplandor? Jesús, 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 encanto de mi vida, que nace soy en un pesebre por mi amor. Tus ojos son luceros que me hechizan y robarán con tu mirar mi corazón sin fin. ¿Qué pides, niño amado, con tu reír? ¿Qué pides, niño amado, con tu llorar? Amor, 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 pide el niño amado. Todo mi amor es para ti. Amarte quiero siempre y sin medida. Ir al Edén y amarte a ti sin fin. Cantar, cantar, cantar que la noche buena ya se llegó, ya se llegó. Oh, qué linda, linda noche tan serena, jamás se vio, jamás se vio, jamás se vio, jamás. ¿Qué pides, niño amado, con tu reír? ¿Qué pides, niño amado, con tu llorar? Amor, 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 pide el niño amado. Todo mi amor es para ti. Amarte quiero siempre y sin medida. Ir al Edén y amarte a ti sin fin. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. La paz y el amor de Dios nuestro Padre, que se han manifestado en Cristo, nacido para nuestra salvación, estén con todos ustedes. Ofrecemos la Eucaristía por toda la comunidad parroquial de la Catedral San Pedro de Buga, por los sacerdotes que trabajamos aquí, por los sacerdotes que sirven en la diócesis, por nuestro obispo, por nuestras familias, por cada uno de ustedes, por quienes se unen también a través de las redes sociales a esta solemne liturgia, por el seminario, en fin, por tanto que hay que pedirle al Señor
Y para que nos adentremos aún más en el misterio de esta noche santa, nos purificamos del pecado y con humildad imploramos del trono de la misericordia el perdón. Hijo de Dios, que naciste de María y te hiciste nuestro hermano. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Hijo del hombre, que conoces y comprendes nuestra debilidad. Cristo, ten piedad. Cristo, ten piedad. Cristo, ten piedad. Hijo primogénito del Padre, que haces de nosotros una sola familia. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Dios Todopoderoso, tenga misericordia de nosotros. Perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Gloria a Dios en el cielo y en la tierra paz a los hombres que ama el Señor. Cantemos todos. Gloria a Dios en el cielo y en la tierra paz a los hombres que ama el Señor. Por tu inmensa gloria te alabamos, te bendecimos, te adoramos, te glorificamos, te damos gracias. Gloria a Dios en el cielo y en la tierra paz a los hombres que ama el Señor. Señor Dios Rey celestial, Dios Padre todopoderoso, Señor Hijo único Jesucristo, Señor Dios, Cordero de Dios, Hijo del Padre. Gloria a Dios en el cielo y en la tierra paz a los hombres que ama al Señor. Tú que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Tú que quitas el pecado del mundo, atiende nuestras súplicas. Tú que estás sentado a la derecha del Padre, ten piedad de nosotros. Gloria a Dios en el cielo y en la tierra paz a los hombres que ama el Señor. Porque solo tú eres santo, solo tú, Señor, solo tú, Altísimo Jesucristo, con el Espíritu Santo, en la gloria de Dios Padre. Gloria a Dios en el cielo y en la tierra paz a los hombres que ama el Señor. Amén.
Oh Dios y Padre, que hiciste brillar esta santísima noche con la claridad de la luz verdadera, concede a quienes hemos conocido los misterios de la luz en la tierra, que disfrutemos también con sus alegrías en el cielo. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo, y es Dios por los siglos de los siglos. Amén. La palabra de Dios resuena en la liturgia de la Iglesia y por la voz de ella se hace oración y vida. Escuchar la proclamación de los textos sagrados nos une en el alimento que da vida nueva y eterna. Escuchemos con atención. Lectura del libro de Elías. El pueblo caminaba en tinieblas, vio una luz grande. Habitaba en tierra y sombras de muerte, y una luz les brilló. Acreciste la alegría, aumentaste el gozo. Se gozan en tu presencia, como gozan al segar, como se alegran al repartirse el botín. Porque la vara del opresor, el yugo de su carga, el bastón de su hombro, los quebrantaste como el día de Madián. Porque la bota que pisa con estrépito y la túnica empapada de sangre serán combustible, pasto del fuego. Porque un niño nos ha nacido, un hijo se nos ha dado, lleva a hombros el principado y es su nombre. Maravilla de consejero, Dios fuerte, Padre de eternidad, Príncipe de la paz. Para dilatar el principado con una paz sin límites sobre el trono de David y sobre su reino, para sostenerlo y consolidarlo con la justicia y el derecho desde ahora y por siempre. El celo del Señor del universo lo realizará. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Hoy nos ha nacido un Salvador, el Mesías, el Señor. Hoy nos ha nacido un Salvador, el Mesías, el Señor. Canten al Señor un cántico nuevo. Canten al Señor toda la tierra. Canten al Señor, bendigan su nombre. Hoy nos ha nacido un Salvador, el Mesías, el Señor. Proclamen día tras día su victoria. Cuenten a los pueblos su gloria, sus maravillas a todas las naciones. Hoy nos ha nacido un Salvador, el Mesías, el Señor. Alégrese el cielo, goce la tierra, retumbe el mar y cuanto lo llena. Victoreen los campos y cuanto hay en ellos. Aclamen los árboles del bosque. Hoy nos ha nacido un Salvador, el Mesías, el Señor. Delante del Señor, que ya llega a regir la tierra. Regirá el orbe con justicia y los pueblos con fidelidad. Hoy nos ha nacido un Salvador, el Mesías, el Señor. Lectura de la carta del apóstol San Pablo a Tito. Querido hermano, se ha manifestado la gracia de Dios que trae la salvación para todos los hombres, enseñándonos a que, renunciando a la impiedad
y a los deseos mundanos, llevemos ya desde ahora una vida sobria, justa y piadosa, aguardando la dicha que esperamos y la manifestación de la gloria del gran Dios y Salvador nuestro, Jesucristo, el cual se entregó por nosotros para rescatarnos de toda iniquidad y purificar así un pueblo de su propiedad, dedicado enteramente a las buenas obras. Palabra de Dios. Cantad, gozad, aleluya, aleluya, cantad, gozad, aleluya, aleluya, cantad, gozad, aleluya, aleluya. Jesús el Rey, aleluya, aleluya, Jesús el Rey. Aleluya, aleluya, Jesús el Rey, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. El Señor esté con ustedes. Y con tu espíritu. Lectura del Santo Evangelio según San Lucas. Gloria a ti, Señor. Sucedió en aquellos días que salió un decreto del emperador Augusto, ordenando que se empadronase todo el imperio. Este primer empadronamiento se hizo siendo Cirino gobernador de Siria, y todos iban a empadronarse cada cual a su ciudad. También José, por ser de la casa y familia de David, subió desde la ciudad de Nazaret en Galilea a la ciudad de David, que se llama Belén en Judea, para empadronarse con su esposa María, que estaba encinta. Y sucedió que mientras estaban allí, le llegó a ella el tiempo del parto, y dio a luz a su hijo primogénito. Lo envolvió en pañales y le recostó en un pesebre, porque no había sitio para ellos en la posada. En aquella misma región había unos pastores que pasaban la noche al aire libre, velando por turno su rebaño. De repente un ángel del Señor se les presentó. La gloria del Señor los envolvió de claridad y se llenaron de gran temor. El ángel les dijo: no teman, les anuncio una buena noticia que será de alegría para todo el pueblo. Hoy en la ciudad de David les ha nacido un Salvador,
el Mesías, el Señor. Y aquí tienen la señal. Encontrarán un niño envuelto en pañales y acostado en un pesebre. De pronto, en torno al ángel apareció una legión del ejército celestial que alababa a Dios diciendo: Gloria a Dios en el cielo y en la tierra paz a los hombres de buena voluntad. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Me llama la atención que aparezca varias veces en los textos de estos días de Adviento y ahora de la Navidad la expresión no temas, no teman. El miedo. Y llama la atención porque es como la manera que tiene la palabra de decir a partir del profeta Isaías: el pueblo que caminaba en tinieblas vio una luz grande. La oscuridad produce miedo, y la oscuridad entendida como la ausencia de la gracia, como la ausencia de la bondad de Dios en el hombre. La oscuridad como expresión muy precisa de la acción del enemigo. No teman. Es el voto de confianza que el Señor nos pide hacer en su providencia y saber que nosotros no estamos solos. Que toda esa historia de salvación que escuchábamos al inicio con el canto de las calendas tiene un punto culminante, este que hoy celebramos: la presencia de Dios humanado, como rezamos en los gozos de la novena. Es decir, el Dios misericordioso que, compadecido de cada uno de nosotros, viene para estar con nosotros y liberarnos del miedo. Pero fíjense ustedes cómo paradójicamente esa presencia de Dios se realiza de la manera más humilde. El Evangelio empieza diciendo que salió un decreto del emperador Augusto, Tiberio Augusto. Augusto es el título que el Senado romano le dio a este emperador porque logró en su largo reinado de más de 50 años pacificar, como escuchábamos en las calendas, el orbe, lo que se conocía del mundo. Y el término Augusto quiere decir grande y maravilloso. Podríamos decir que el evangelista pone como un detalle irónico: se engrandece humanamente a un gobernante, pero realmente quien es grande es quien nació de manera discreta en un pesebre, de la manera más simple. Porque siempre las cosas de Dios son así, sencillas, humildes, porque en la sencillez está la expresión más grande del amor: el pesebre y la cruz, la humanidad unida a la divinidad,
lo humano y lo divino, el cielo y la tierra se unen en Jesucristo. Dice una de las plegarias de la consagración que sus brazos extendidos entre el cielo y la tierra, la cruz, trazaron el signo indeleble de la alianza, es decir, Él vino, niño, para rescatarnos en la cruz, para matar en la cruz el miedo que genera la muerte, el pecado y la ausencia de Dios. En esta narración aparecen unos personajes que nosotros hemos escuchado y que en los villancicos evocamos. Los pastores. Los pastores eran las personas más simples y humildes de la sociedad. Por ejemplo, este detalle. Dice el texto que ellos cuidaban sus rebaños por turnos, era al aire libre. Por lo tanto, ellos no tenían ni tiempo ni oportunidad de ir a la sinagoga. ¿A qué horas? Si tenían que cuidar los rebaños. Entonces, era un oficio poco apetecido. Pero también eran personas que hacían un oficio, perdonen la expresión, sucio. Pues estar lidiando con estos animalitos en el campo, etcétera. ¿Por qué el evangelista San Lucas los pone a ellos como los primeros testigos de la presencia de Dios hecho hombre? Porque el evangelio quiere subrayar que el camino de la grandeza se hace a través de la humildad, que no es el camino de Tiberio Augusto, el grande humanamente, sino de Cristo por el camino de la sencillez. Ese es el camino de la iglesia. Y tiene que ser el camino de nosotros. Piensen, por ejemplo, por qué los santos, todos los santos en la historia de la iglesia, le han dado una opción tan grande en su vida a la pobreza, a la sencillez, a la libertad frente a los bienes materiales. Nació pobre y murió pobre, en un pesebre, y murió desprovisto de todo en la cruz. Pero nos enriqueció para tener vida y expulsar de nosotros el miedo. No tengan miedo. La Navidad, hemos venido insistiendo durante la novena, tiene que ser para nosotros una oportunidad muy grande para lo siguiente, y es como uno de los temas recurrentes durante estos días de Navidad en la liturgia. El glorioso intercambio. La liturgia habla del comercio. El término comercio es: yo doy algo a cambio de una cosa. Compro y me entregan algo. Ese intercambio glorioso es precisamente, fíjense, el momento más importante de la historia humana, todo lo que escuchamos en las calendas. Y ese momento se llama la encarnación. Dios, que empezó a acostumbrarse a los hombres, dice San Ireneo de León, para que el hombre en Cristo se fuera acostumbrando a Dios. Por eso en el Señor está esa unión perfecta de la naturaleza divina con nuestra naturaleza humana. Eso tiene que ser el foco de nuestra fe. Nosotros no tenemos más modelo que a Jesucristo, y a Él llegamos por el testimonio y la virtud de los santos, en primer lugar de Santa María y San José. Yo deseo y le suplico al Señor vivamente en esta Eucaristía que esta Navidad traiga para nosotros, esta fiesta de paz y alegría, lo mejor. Que postrados delante del Señor presente entre nosotros, le alabemos, pero sobre todo le seamos obedientes a su palabra. En un mundo lleno de tantas guerras, en un país como el nuestro, en una sociedad donde hay tanta violencia, tanto delito, tanta corrupción, tantos signos de muerte, tanta infidelidad, la Navidad tiene que decirnos lo contrario. La alegría de la gracia,
no tengan miedo. El miedo es la consecuencia más inmediata del pecado, de la maldad, de la ausencia de la oración, de la ausencia de los mandamientos en la vida. No tengamos miedo y que esta paz de la Navidad se perpetúe siempre en nosotros, en nuestros hogares, en la iglesia. Amén. Vamos a hacer nuestra profesión de fe y en el momento en que profesamos que Jesucristo se encarnó, vamos a hacer un momento de contemplación, en lo posible estando todos de rodillas. Creo en un solo Dios, Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor. Nos ponemos de rodillas, un momento de silencio. Todos, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo, nació de Santa María Virgen, de pie, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos, al tercer día resucitó de entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios, Padre Todopoderoso. Ha de venir a juzgar a vivos y muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Acudamos, hermanos, a Cristo, a quien Dios ha puesto como instrumento de propiciación y ha constituido sacerdote y santificador de cuantos creen en Él. Señor, por el Santo Padre Francisco, para que el Espíritu lo ilumine, lo fortalezca y llene de sus dones, para que siga guiando a la Iglesia según el corazón de Cristo y las necesidades del hombre de nuestro tiempo. Al Señor oremos, oh Señor, escucha y ten piedad. Oremos al Señor por la Iglesia Diocesana de Buga, por nuestro obispo José Roberto, por sus presbíteros, los religiosos, religiosas y laicos, para que el Espíritu Santo los renueve constantemente para seguir siendo signo de Jesucristo Salvador. Al Señor oremos, oh Señor, escucha y ten piedad. Oremos al Señor para que, convencidos del triunfo de Cristo, vivamos plenamente nuestro bautismo y seamos testigos auténticos del Señor. Al Señor oremos, oh Señor, escucha y ten piedad. Oremos al Señor por todos los cristianos que celebran en este día la Navidad, para que la luz de Belén los ilumine a todos, para ser luz del mundo y sal de la tierra, dejándose guiar por el Espíritu Santo.
Al Señor oremos. Oh Señor, escucha y ten piedad. Por los que sufren, los enfermos, los pobres y necesitados, por la anhelada paz en Colombia, para que la alegría del Espíritu, que hace nuevas todas las cosas, nos traiga frutos de alegría y paz constantes. Al Señor oremos. Oh Señor, escucha y ten piedad. Pidan y recibirán, dice Jesús. Es el momento de pedirle al Señor. Confiados, Padre Santo, en la abundancia de tus dones, humildemente te pedimos que atiendas las oraciones de tus fieles y mires piadosamente a esta comunidad y concédenos la abundancia de tu gracia para seguir siendo discípulos misioneros. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Siéntense, por favor. Gloria cantan los querubes en los campos de Belén, y el eco de valle en valle repite una y otra vez. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Hoy a la tierra el cielo envía una capilla angelical. Danos alegría, cantando el himno triunfal. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. El nacimiento de nuestro amable Redentor, colmados de agradecimiento, digamos todos con fervor. In excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria a Dios
dicen en voz suave, gloria a Jesús, el Rey de amor. Paz en la tierra, quién sabe servir a aquel Señor mejor. Gloria in excelsis Deo. Oren, hermanos, para que este sacrificio mío y suyo sea agradable a Dios, Padre Todopoderoso. El Señor reciba de tus manos este sacrificio para alabanza y gloria de su nombre, para nuestro bien y el de toda su santa iglesia. En esta solemnidad te pedimos, Señor, que te sea agradable nuestra ofrenda, y por este sagrado intercambio concede participar de la divinidad en quien nuestra naturaleza está unida a la tuya. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. El Señor esté con ustedes. Y con tu espíritu. Levantemos el corazón. Lo tenemos levantado hacia el Señor. Demos gracias al Señor nuestro Dios. Es justo y necesario. En verdad es justo y necesario, es nuestro deber y salvación, darte gracias siempre y en todo lugar, Señor Padre Santo, Dios Todopoderoso y Eterno. Porque por el misterio de la palabra encarnada, la luz nueva de tu gloria se desplegó ante los ojos de nuestra alma, para que mientras conocemos a Dios visiblemente, seamos por él arrebatados al amor de lo invisible. Por eso, con los ángeles y arcángeles, con los tronos y las dominaciones, y con todos los coros celestiales, cantamos sin cesar el himno de tu gloria. Santo, santo, santo es el Señor, Dios del universo. Llenos están el cielo y la tierra de tu gloria. Hosana, hosana. Hosana en el cielo, hosana, hosana, hosana en el cielo. Bendito el que viene en nombre del Señor. Hosana en el cielo, hosana, bendito el que viene en nombre del Señor. Hosana en el cielo, hosana, hosana.
el cielo. Hosana, Hosana, Hosana en el cielo. Padre misericordioso, te pedimos humildemente por Jesucristo, tu Hijo, nuestro Señor, que aceptes y bendigas estos dones, este sacrificio santo y puro que te ofrecemos, ante todo por tu Iglesia santa y católica, para que le concedas la paz, la protejas, la congregues en la unidad y la gobiernes en el mundo entero, con tu servidor, el Papa Francisco, con nuestro obispo José Roberto y todos los demás obispos que, fieles a la verdad, promueven la fe católica y apostólica. Acuérdate, Señor, de tus hijos y de todos los aquí reunidos, cuya fe y entrega bien conoces, por ellos y todos los suyos, por el perdón de sus pecados y la salvación que esperan, te ofrecemos y ellos mismos te ofrecen este sacrificio de alabanza a ti, eterno Dios vivo y verdadero. Reunidos en comunión con toda la Iglesia, para celebrar la noche santa en que la Virgen María, conservando intacta su virginidad, dio a luz al Salvador del mundo. Veneramos la memoria ante todo de esta gloriosa siempre Virgen María, Madre de Jesucristo, nuestro Dios y Señor, la de su esposo San José, la de los santos apóstoles y mártires, Pedro y Pablo, Andrés, Santiago y Juan, Tomás, Santiago, Felipe, Bartolomé, Mateo, Simón y Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisógono, Juan y Pablo, Cosme y Damián, y la de todos los santos, por sus méritos y oraciones, concédenos en todo tu protección. Acepta, Señor, en tu bondad esta ofrenda de tus siervos y de toda tu familia santa. Ordena en tu paz nuestros días. Líbranos de la condenación eterna y cuéntanos entre tus elegidos. Bendice y santifica esta ofrenda, Padre, haciéndola perfecta, espiritual y digna de ti, que se convierta para nosotros en el cuerpo y la sangre de tu Hijo amado, Jesucristo nuestro Señor, el cual, la víspera de su pasión, tomó pan en sus santas y venerables manos, y elevando los ojos al cielo hacia ti, Dios Padre suyo todopoderoso, dando gracias te bendijo, lo partió y lo dio a sus discípulos diciendo: Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Del mismo modo, acabada la cena, tomó este cáliz glorioso en sus santas y venerables manos. Dando gracias te bendijo y lo dio a sus discípulos diciendo: Tomad y bebed todos de él,
porque este es el cáliz de mi sangre, sangre de la alianza nueva y eterna, que será derramada por vosotros y por todos los hombres, para el perdón de los pecados. Haced esto en conmemoración mía. Este es el sacramento de nuestra fe. Anunciamos tu muerte, proclamamos tu resurrección. Ven, Señor Jesús. Por eso, Padre, nosotros, tus siervos y todo tu pueblo santo, al celebrar este memorial de la muerte gloriosa de Jesucristo, tu Hijo nuestro Señor, de su santa resurrección del lugar de los muertos y de su admirable ascensión a los cielos, te ofrecemos, Dios de gloria y majestad, de los mismos bienes que nos has dado, el sacrificio puro, inmaculado y santo, pan de vida eterna y cáliz de eterna salvación. Mira con ojos de bondad esta ofrenda y acéptala como aceptaste los dones del justo Abel, el sacrificio de Abraham nuestro Padre en la fe y la oblación pura de tu sumo sacerdote Melquisedec. Te pedimos humildemente, Dios Todopoderoso, que esta ofrenda sea llevada a tu presencia hasta el altar del cielo por manos de tu ángel, para que cuantos recibimos el cuerpo y la sangre de tu Hijo, al participar aquí de este altar, seamos colmados de gracia y bendición. Acuérdate, Señor, también de todos tus hijos que nos han precedido con el signo de la fe y duermen ya el sueño de la paz. Comentamos a nuestros obispos que han precedido esta diócesis, nuestros familiares y amigos. A ellos, Señor, y a cuantos descansan en Cristo, concédeles el lugar del consuelo, de la luz y de la paz. Y a nosotros, pecadores, siervos tuyos, que confiamos en tu infinita misericordia, admítenos en la asamblea de los santos apóstoles y mártires, Juan el Bautista, Esteban, Matías y Bernabé, Ignacio, Alejandro, Marcelino y Pedro, Felicidad Perpetua, Águeda, Lucía, Inés, Cecilia, Anastasia y de todos los santos, y acéptanos en su compañía, no por nuestros méritos, sino conforme a tu bondad, por Cristo, Señor nuestro. Por quien sigues creando todos los bienes, los santificas, los llenas de vida, los bendices y los repartes entre nosotros. Por Cristo, con Él y en Él, a ti Dios Padre omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria, por los siglos de los siglos. Amén. Amén. Amén.
Si algo caracteriza la oración de Jesús, es que nos enseña a llamar a Dios Abba, Padre. Por eso, sintiéndonos hijos y sin temor, digamos todos: Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Líbranos de todos los males, Señor. Concédenos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Salvador Jesucristo. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles: la paz os dejo, mi paz os doy. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia. Y conforme a tu palabra, concédele la paz y la unidad, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. La paz del Señor esté siempre con todos ustedes. Dense fraternalmente la paz. Muchas gracias. Solo. A ver, Arturo, la paz. Muchas gracias por todo, el Señor los siga bendiciendo. Muchas gracias. Ponia. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, danos la paz. Este es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Dichosos los invitados a la cena del Señor. Señor, no soy digno de que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanar.
Adeste fideles, leti triunfantes, venite, venite in Bethlehem. Natus videte, regem angelorum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. In grece relicto, humile ad cunas vocati pastores ad properant. Et nos ovanti gradu festinemus, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. Eterni parentis, esplendor eternum velatum sub carne videmus. Deum infantem panis involutum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. Tutaina tuturuma, tutaina tuturumaina, tutaina tuturuma turuma, tutaina tuturumaina. Los pastores de Belén vienen a adorar al niño, la Virgen y San José lo reciben con cariño. Tutaina tuturuma, tutaina tuturumaina, taina tuturuma turuma, tutaina tuturumaina. Vamos todos a cantar con amor y alegría, porque acaba de llegar de los cielos el Mesías. Tutaina tuturuma, tutaina tuturumaina, tutaina tuturuma turuma, tutaina tuturumaina. Yanton tiruriruriru, anton tirurirura, yanton tiruriruriru, yanton tirurirura. Jesús al pesebre vamos a adorar, Jesús al pesebre vamos a adorar. Duérmete, niño chiquito,
que la noche viene ya. Cierra pronto tus ojitos, que el viento te arrullará. Y Anton tiruriruriru, y Anton tirurirura, Anton tiruriruriru, Anton tirurirura. Jesús al pesebre vamos a adorar, Jesús al pesebre vamos a adorar. Oremos. A quienes celebramos con alegría el nacimiento de nuestro Redentor, concédenos, Señor Dios nuestro, que por una vida santa podamos alcanzar la perfecta comunión en el cielo. El que vive y reina por los siglos de los siglos. Amén. Con mucha alegría, acompañando con el canto, vamos a hacer el de llevar la imagen del niño al pesebre. Vamos a hacer la procesión y al final la bendición solemne para este día santo. Vamos, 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 pastorcitos. Vamos, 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 vamos a Belén y veremos todos al Dios del amor. Con el perfume del alma y los homenajes de la adoración. En el portal de Belén hay estrellas, sol y luna. La Virgen y San José, la Virgen y San José, y el niño Dios en la cuna. Vamos, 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 pastorcitos. Vamos, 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 vamos a Belén y veremos todos al Dios del amor. Con el perfume del alma y los homenajes de la adoración. Entre tanto, San José lo acaricia en sus brazos. Y la Virgen María, y la Virgen María lo acaricia en su regazo. Vamos, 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 pastorcitos. Vamos, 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 vamos a Belén y veremos todos al Dios del amor. Con el perfume del alma y los homenajes de la adoración. Pastorcitos, gran noticia, buenas nuevas os voy a dar. Que tres reyes del oriente, que tres reyes del oriente se dirigen al portal. Vamos, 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 pastorcitos. Vamos, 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 vamos a Belén y veremos todos al Dios del amor. Con el perfume del alma y los homenajes de la adoración. Los zagales y zagalas al niño vamos a ver, con pitillos y tambores mostrándole gran placer. Los zagales y zagalas al niño vamos a ver, con pitillos y tambores mostrándole gran placer. ¿Por qué tan doliente lloras? ¿Por qué, mi niño? ¿Por qué? ¿Por qué tan doliente lloras? ¿Por qué, mi niño? ¿Por qué? Si quieres venir a mi alma, ven que yo te arrullaré. Si quieres venir a mi alma, ven que yo te arrullaré. Zagales y zagalas al niño vamos a ver, con pitillos y tambores mostrándole gran placer. Los zagales y zagalas al niño vamos a ver, con pitillos y tambores mostrándole gran placer.
Ha nacido en un portal llenito de telarañas. Ha nacido en un portal llenito de telarañas. Entre la mula y el buey, el redentor de las almas. Entre la mula y el buey, el redentor de las almas. Todos los zagales y zagalas al niño vamos a ver, con pitillos y tambores, mostrándole gran placer. Los zagales y zagalas al niño vamos a ver, con pitillos y tambores, mostrándole gran placer. Al niño recién nacido, todos le traen un don. Al niño recién nacido, todos le traen un don. Yo soy pobre y nada tengo, le traigo mi corazón. Yo soy pobre y nada tengo, le traigo mi corazón. Los zagales y zagalas al niño vamos a ver, con pitillos y tambores, mostrándole gran placer. Los zagales y zagalas al niño vamos a ver, con pitillos y tambores, mostrándole gran placer. ¿Por qué tan doliente lloras? ¿Por qué, mi niño? ¿Por qué? ¿Por qué tan doliente lloras? ¿Por qué, mi niño? ¿Por qué? Si quieres venir a mi alma, ven que yo te arrullaré. Si quieres venir a mi alma, ven que yo te arrullaré. Los zagales y zagalas al niño vamos a ver, con pitillos y tambores, mostrándole gran placer. Los zagales y zagalas al niño vamos a ver, con pitillos y tambores, mostrándole gran placer. Los zagales y zagalas al niño vamos a ver, pitillos, tambores, mostrándole gran placer. Los zagales y zagalas al niño vamos a ver, con pitillos y tambores, mostrándole gran placer. Antes de la bendición que nos regala la Iglesia en esta solemnidad, quiero agradecerles a todos los que nos han acompañado durante las novenas, han hecho con cariño el esfuerzo de venir, de rezar, de traer dulces, de compartir la fe. A los sacerdotes, al padre Saúl, generosamente dedicado a la confesión, al padre Carlos Andrés, a mi tío, el padre Jairo, muchas gracias por concelebrar esta liturgia. A mi familia, mis papás, mi hermanito que están hoy acompañándome, a Manuel, a Jonier, por todo el trabajo que han hecho durante este tiempo de Adviento, a todos, a Osvaldo, a Flor, a Yolanda, a todos los que Zulay, Luis hicieron el pesebre y ayudaron a tener este momento tan sublime, tan especial. Dios les pague, Dios les bendiga siempre. El Señor esté con ustedes. A cada parte de la bendición decimos amén. El Dios de infinita bondad, que disipó las tinieblas del mundo con la encarnación de su Hijo y que iluminó esta noche santísima, aleje de ustedes las tinieblas del pecado y alumbre sus corazones con el esplendor de las virtudes. Amén. El que encomendó al ángel anunciar a los pastores la gran alegría de su nacimiento salvador, llene sus corazones con su gozo y los haga mensajeros de su evangelio. Y que quien por su encarnación logró reunir las realidades terrenas con las celestiales, los colme con los dones de su paz y de su benevolencia y los haga ser partícipes de la Iglesia celestial. Amén. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre ustedes y permanezca siempre. Amén. Feliz Navidad. Pueden ir en paz. Demos gracias a Dios. Salve Reina y Madre, salve dulce
amor. El jardín del cielo, la más bella flor. Salve, reina y madre, salve, dulce amor. Del jardín del cielo, la más bella flor. Del jardín del cielo, la más bella flor. En una colina con la nieve fría reposa la noche la Virgen María. Reposa la noche la Virgen María. Salve, reina y madre, salve, dulce amor. Del jardín del cielo, la más bella flor. Salve, reina y madre, salve, dulce amor. Del jardín del cielo, la más bella flor. Del jardín del cielo, la más bella flor. La malvada mula con sus finos dientes le comió la paja al niño inocente. Le comió la paja al niño inocente. Salve, reina y madre, salve, dulce amor. Del jardín del cielo, la más bella flor. Salve, reina y madre, salve, dulce amor. Del jardín del cielo, la más bella flor. Del jardín del cielo, la más bella flor.